Qabla m be tambi la jaŋ, ali hakketo ŋa loo domandiŋ. Seex Yakubu, a mu kasaara baa le ti misilime kundaa ye. I la misiroolu niŋ i la jaameŋolu ka tara kenseyaariŋ niŋ Kuraana karaŋ, Kuraanoo kuloo karandoo niŋ a fasaroo la. Ɲiŋ mu chance baa le ti. Hani a tara almaamoo aaya kiliŋ. Saliwaati koolaa siyeesiŋo be wo le taa la, a ye wo kuloo karaŋ a ye seneyaa, moolu ye a muta a nooma siiɲaa kiliŋ, siiɲaa fula, saba, naani, luulu. A ye wo fanaŋ fasari i ye walaw bi tafsiril mufradat faqat. Misilimoolu ɲanta muru la ɲiŋ ne kaŋ. Ɲiŋ misiroolu niŋ ɲiŋ jaameŋolu, n ka i ɲiiɲandi baake le. Ɲiŋ ɲiiɲandiri baa maŋ ke hadafu ti ɲiŋ to. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la misiroo, a maŋ soorooroo faŋo soto. Manaara i ka a fo muŋ ye soorooroo, a maŋ a soto. Bari a ye dookuwo miŋ ke, misiri nene te a ke la. Silaŋ n jita tere ke n na ɲiŋ misiroolu niŋ n na ɲiŋ jaameŋolu, munnu ye feŋ karaŋ, i ye wakiili siya la, a be sara tonte ka i ke joo ti de, n karamoo seeti naa. Bari misilimoolu fanaŋ si feere ke ka neema moolu ma muŋ be daawa kono de. Kaatu ko i ye i la waatoolu le bula. Bari silaŋ i te daawa la, moo ye a dii, moo maŋ a dii, feere ke dookuu doo soto i faŋ ye, wo koolaa niŋ saloo tambita i ye chance ɲini ka aaya kiliŋ fo moolu ye. Hani a tara i be karandi la a la le, i ka a muta i nooma. Doo si a noo jee, wo maŋ a noo nuŋ. Bari misiroolu ye naa tara kenseyaariŋ teŋ. Jaameŋolu ye naa tara kenseyaariŋ teŋ. Biriŋ foota n ke kuwo la jee, ŋa a bee fandi Ala wo ma saloo niŋ wasiifa la. Ɲiŋ ne be jee. Kaatu n faŋolu ye a loŋ ko ɲiŋ jaameŋolu feŋ ne ɲanta ke la i kono. Tabi'atan. I maŋ a je muŋ ɲanta ke la i kono, biriŋ wo maŋ ke i kono, muŋ maŋ ɲaŋ na ke la jee, wo ka ke jee. N ko duutoo niŋ a moota, niŋ i maŋ a kati kunoolu be a domo la. Ɲiŋ ne mu problemoo ti. N na busy ɲiŋ wasiifa la, aniŋ ɲiŋ zikiri bambaloolu muŋ te i ye a loŋ ko ma anzalallahu biha min sultan, aniŋ ɲiŋ jamaa la masali bambaloolu ɲiŋ, feŋ feŋ te de, n korita n ke kuwolu la. Waraŋ taaraŋ siloo filita n na. Aduŋ fo taa ye ke ɲaama kono taa maŋ naa. Ɲiŋ ne keta problemoo ti. Ali ŋa misiroolu fandi niŋ karaŋolu la, Alqur'aanoo, hadiisoo, aniŋ londi saniŋolu muŋ bota wolu bala, fikiholu niŋ feŋ koteŋ, ŋa misiroolu fandi wo la, ɲiŋ ne ɲanta ke la. Bari heure yaa misiroo buka yele fo saliwaatoo. Niŋ a yeleta wo saliwaatoo fanaŋ la, saloo koolaa ŋa naa busy kuu la muŋ te a loŋ ko daliila te wo la. Tooɲaa tooɲaa, misilimoolu, i te taa ɲaato, kaatu niŋ i maŋ kuni i la diinoo kono, i te taa ɲaato. Aduŋ i te kuni la ɲiŋ diinaŋ kono, niŋ a maŋ ke ɲiŋ ti ko, i be ɲoo karandi la a la le, i ye ɲoo kulu a la. Alamaa Ala ka n deemaa ka n sutura.